Hei te rā nei, rewa ake ai i a mātou tētahi wāhanga hou e āta whakatewhatewhahia ai, e āta wetewetehia ai ngā take ōhanga o te wā me te hāngai ki a tātou o te ao Māori. Ko Brooke Grant te mātanga e pūrangiaho ai tātou, he tautōhito i roto i ngā mahi whānui o te rāngai ōhanga. Ko te take tuatahi hei kōrerotanga mai māna, ko te ōhanga o Ahitereiria me tōna pānga mai ki a tātou. Ko taku pātai tuatahi ki a Brooke i pēnei nā, Ko Ahitereiria te whenua angitū i ngā wā o mua, engari kua rerekē tērā āhuatanga ināianei. He aha ai? Āe, te whenua angitū, he whenua waimeha kē pea i ēnei rā. Tika tāu, he rangi, he angitū tōna hoki. E kaha whiti mai te rā nō runga, engari nō raro he raruraru pūtea, kua pā atu ki te ao ōhanga. Matua ahu mai aua raruraru i te rāngai huke mai tā. Ā, kua wherauku haere te rāngai huke mai tā, ā, kua mimiti haere ngā tūranga mahi, ā, ko ēnā nā i pōhiri ai i ngā whanaunga i ngā rā o mua, e, kia peke atu ki reira. Engari nāianei kei te hoki mai ērā whanaunga i reira ki konei? Kua hoki mai, āe, ētahi o rātou. He aha te, te takenga mai o te rarunga o te rāngai huke maitā. A he pōturi nō te ao ōhanga o Haina, ne ko rātou te kai hoko i te maitā, nei ngā rā o mua, a hemokai rātou tēnei taniwha a Haina mō te maitā, mā te hanga whare, te hanga wheketere. Engari kua ukuaka kē te tupu o tēnei taniwha ināianei, hoi anō kua mākona tōna hiakai. Ko te rarunga rānei o te ōhanga o Ahitereiria te tino take kua piki ake nei te uara o te tāra o Aotearoa nei? Āe, koina tētahi o ngā āinga matua. Kia hoki ki tāua i tauira ai, kua iti iho te pūtea nō te huke maitā kua hoki mai ki Ahitereiria. Nō runga i tēnā kua iti iho te tāke kua riro i te kāwanatanga. Hoi anō, kua heke iho te uara o te tāra o Ahitereiria, nā whai anō kaha piki te rēte whakawhiti moni o Aotearoa ki Ahitereiria. Nā, kua roa au e hiahia ana ki te pātai i tēnei pātai, engari he aha ngā aiga kino, ngā aiga pai rānei o te pikinga o te uara o te tāra o Aotearoa nei? O tēnā, mō te hunga tūruhi, nē, ka peka atu ki Ahitereiria hararei ai, tēnā he mea pai tēnā. Ia, tēnei tāra kua tahi ki te, o, kua tata ōrite ai ki te tāra o Ahitereiria. Nō reira, koinei te wā kia haere atu tātou ki te Gold Coast me ērā momo rohe o Ahitereiria? Āe, marika. Engari mō te kamupene, ka hoko mea, ka tono mea ki Ahitereiria, ā, he mea kōrakuraku, he mea whakapātaritari tēnei, nē hā. Brooke Grant tērā e te iwi mātanga ohaoha ana ka hoki mai anō ia ā tērā wiki.